Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan adolor. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasaya at ti panagden nami iti asawak. Agingga anakipagnaid kada kami iti kabsat na. Ditan anaaddaan kami iti saan apag kinaawatan iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Dolor. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nalpas matlangan ti balay tabaket. Kawaw dyanan na. Lumasintan ka dananang. Wan nga rod lakay. Manumot atawan nga inyurnungan ta ti balay ta. Matungpal ton ti arapaap ta. Amaaddaan iti anak. Wan manumot tan ti tawan ko. Isumot ngamin ti kayat mo. Ti maaddaan ta nga umuna iti bukod a balay. Sakbay nga agsikog ka. Gaputa kayat ko ano ipas ngay ko ti umuna nga anak ta. Addan balay ta. Narigat mo't no agnanayon latan ang makigigyan takin ni nanang. Uray ata nasingpat ni nanang. Awan ti makunakkan ko na. Uray pa'y Javier. May mayat matlaang no addan bukod ta abalay. Sabagay Jay dudua talang abakit. Itikas ta. Awan disturbo. Anak ko, kaano nga iti yaakaryo iti baro abalayo? Inton bigat ti pa-blessing na nanang. Apaman amalpas ti blessing, umalis kaming ton. Ay, maragsa kanak unay para ka na kayo, anak ko. Gapo iti kinagagat yo. Ken kinaimpad yo nga agasawa. Nakapatakder kayo iti bukod yo abalay. Wan nga rad nanang, manumot atawan nga inyornungan mi. Imbag tasaan mi pa'y aginatang tilote, no diket inted yo. Ay katuan tapno mausar matla ang tinakatiwangwang alote. Ket ita nakabalay kayon, asikasuwam kumamot ti panagsikog mo, anak ko. Ay, mapanan ti tawan. Unanang, di kay madanagan. Dakas adamag bakit? Apay lakay. Itata nakaalistan diti balay. Isumot ti awag ti kabsat ko. Natay ka nun ni nanang. Anya, sapay nagadayo mo ti lugar yo. Uray syaklatan ti agawid. Syaklangan ti agpakada iti trabaho. Uray saan ka nga agpakada. Kat iso ti ko namlakay. Sayang no duwata nga agpakada iti trabaho ta. Nang runa kat medyo bumayagak ijay. Ado pa'y tinaskan nga asikaswan. Ala, ano sam nga rod asikala ang ti agawid lakay. Nagadayon tumot ti lugar ti asawam. Ita, marigatan kayo nga agawid, no kayat yo ti agawid ijay. Ay, wan nga rod nanang. Isumot amis mo tinangibaga nga agbati akon. Anya mo't apan nakairan-rananan. Kaak-akaryo lang iti balayo. Ang isumot ti ipapatay ti inana. Wan nga rod nanang. Anya ay ti makagapo no apay anatay. Biglaan kanumat nanang. Naulaw, idiimpan da iti ospital. Na-ICU adagos. High blood ka no nanang. Dahita ti may sa kabut-buteng asakit. Traidor. Iso anas kanlat na ti panaganad iti salon at nanang. Dito yak man amaturog manang. Saan mo't ngaksardang tingiwat ni nanang ijabalay? Apay manen aya. Siguro saan ka manen anagawid idirabi Dayta manen napan nagdiskuti na ramid mo. Iso amaungtan ka. Boring mat ti panagbiag. No saan ka happy-happy manang? No dayta pa nag-happy-happy ako nam. Kit inurnong mo. O di nagsayaat ko ma. Siyempre, adamot lata urnong ko manang. Nga, sabali mo ti budget apang disko. Agurnong kakit di tabalasang kapay. Di ka di madanagan manang. Amok mo't basit ti agurnong.
Mapan kakit maturugan. Amok nga awan pa'y turog mo. Ijay kan bakante ang kwarto ang maturog. Thank you, Manang. Nagsingpat ka talaga. Nagpintas ka pa eh. Ay na, di na kun pasablugan si ka Kristal. Amamukan. No nakatali ko na, ibagbagam tumitla ang anapimpintas kang iti siya. Kumustan ngay lakay? Makabulan mo ditan. Di ka malagawi din. Ado nga minti na si Kasok bakit? Inla ko kung tisan ni Kwame dito eh. Agraman ti balay. Tadugayam ti utang dananang dito eh. Kat sa dino nga rod ti pagnaadan ni Steve, no inla kong matin ti balayo. Kwa. Magipagnaad pa'y lakadata ati kapsat ko. Sana balay tada trabaho na. Kapada tamadla ahong base ti trabaho na. Isungawan problema. Anya, nagdesisyon kan asaan ka pa'y ang nagdamag kanya? Bakit kapsat ko ni Steve? Naskan ka di nga ipakadak. Ay, ada ka di pa'y maaramidak. Sana balay tabarupay ni Steve. Tumulong ka dagiti magastos di tabalay. Maala nga rod, agawid ka kuman. Kani, at idugo na yan ti bakasyon mo. Kumusta ti biyahe, lakay? Ayos mat, bakit? Makapabanog. Hay, Manang Dolor. Kumusta? Ano sandak umapay ang makipagnaid kada kayo, ah? Ala, basta agsingsingpat ka dito, ya? Wen, Manang? Mabiit lang nga rod, tay dasaran kayo iti ka ninyo. Sige man, tani. Mabisbisin kami. Kaduan kan nga gidasar, Manang Dolor. Saanan? Agina na kayo pa'y kan manong mo. Tamok anabanog kayo iti biyahe. Ayaban kayo laangan no nakaidasara kon. Insan, asino dyan nakita ka bisita yo? Saan mi mo't abisita day jay insan? Kabbalay min. Asino nga ro day jay? Kabsat ni Javier. Makipagnaid kada kami, tawan pagnaidan na. Nailako dati balay na. Taado ka no ti utang day di inada. Imbag man, taimanugot ka makipagnaad ka na kayo ti kabsat na. Adapi nga rod maaramida. Mas daawak iso nga rod nagpatakder kayo iti bukod jo abalay. Takunam akayat mo alumasin kayo. Ita, adagaya makikabalay kada kayo. Kas nakon insan, awan maaramida. Alangan nga agna iti kabsat na iti kalye. Dolor, kumusta nga'y mat ni Steve akabalayaw? Ayos lang mat nanang. Amunak mat atulungan kadagiti trabaho. Makita no agbayag no saan nga agbaliw. Kat, kasano nga raud, agnanayon latan ang makikabkabalay ka na kayo ti kabsat na? Siguro ananang. Lumasin to siguro no mga sawa. Sa bagay, saan matan nga ubeng? Kabailan namot nga tanti tumakder iti bukod na asaka. Daita nga rod nanang. Ngam no apay pinagnaid pay laang ni Javier ije balay. Nala, baybay amon, anak ko. Maasyan siguro iti kabsat na. Saan ka di akaaldawan ti sweldo ti kabsat mo ita? Wala niya. Apay nga wan dito balay. Rimor ka di? Siguro Sabado nga minita. Awan trabaho na. Iso arimor, kasta? Agrelax nga tamat Kasta ka di. Ala nga rod. Bayanta nga agrelax ti kabsat mo. Talon nga aldaw tinapalabas. Manipod nagsweldo ka. Saan ka di, Steve? Wen, Manang? Apay ka di? Nabartek kan samat asimang pat idi na minsan. Saan ka di? Sagpaminsan lang, mahit Manang. Kunak man no kuna ni Manong mo at tumulong ka iti gastos dito balay. Naaramid mo tinaginom. Ngam uray man la man nagpalengke kamat iti masida. Awan pay. Damo pa'y lang mataswildok, Manang. Kan saan kayo mat nga grigrigat kini Manong Javier? Apay akas lapilitan dak nga gastos. Kat, anya nga rod ti kayat mo. Libre ti panagnaad mo ditoy. Kan libre ti kanam, kasjay. Anya ka matan bakit? Kinasaunak kumapay ngayon muna sakbay a pinabainam ti kabsat ko. Anya, siyak pa'y ti dakas ita.
Saan ka di ako nam at tumulong ti kabsat mo? Nagsweldo, ngam inununa na tinagbartak, ngam ti tumulong ka dagiti paggastusan dito balay. Kinasaritam ko may tinasayaat. Sana pinabainam. Anya timpulong kan ka ti kabsat mo? Panang pabain ka di, tinaramid ko. Ha? Amok ang nasakit tinaka mo iti panagnaad ti kabsat ko ditoy. Mas kanunungam ka di ti kabsat mo ngam iti siyak nga asawam. Kayat mo, tadwa kayo latan nga agdan na. Anyaman tayo tangay bagbagamon. No kayat mo, siyak laangan ti pumanaw dito balay. Tadwa kayo nga agdan na iti kabsat mo. Saanin na masapol a pagapaanta na itabanag. Apay, padagsan launayan kan ka ti kabsat ko. Ano sam anak ko? Saan mo nga ipalubos a madadael tinasaya at a relasyon nyo iti asawam? Gapo, iti kabsat na. Baybay ak kadilatan akas di ti aramidan ti kabsat na nanang. Ti kayat ko, ag-effort kumamat at tumulong. Uray saan amang tad iti kwarta, no amuna kumamat ti aggatang kadagiti kang runaan akasapulan ije balay. Ay, kat kasarita manasaya at ti asawam, anak ko. Kasano, kat kasla isakit na ti kabsat na. Gagangay nga isakit na. Ay, ngamen, kabsat na kat nga rod. Ay, jak amo nanang. Nga maibibos ti anus ko iti kabsat na. Kasla kayat ko apag talawon. Baybay amlat ta ka din. Tapno saan kayo nga agapa nga agasawa. Mano abulan na makipagnanaod ka na kayo ti kabsat nila kayo mo. Wan nga rod insan. Manumutin abulan ada kami nga agasawa ti mang pakpakan. Ngam awan man lati kunana at tumulong iti gastos. Anya, kat no adamo trabaho na. Jakon sitsitaran. Taaga pa kami laang agasawa. Ay, saan mo tamabalin ti kasta, insan? Jak nga rod mo insan. Noan niya ti rumbang nga aramida. Kasarita manasaya at ti asawam. Ay namanang, naimbag ta nakapasyar ka di ti balay. Aday bagakan ka. Anya dayta. Napanak nagdisko idirabii. Nakitak ti kabsat ni Manong Javier a nabarbartag. Adda kadwa na alalaki. Ay, jak lakit dagbidot. Jowa na jay kadwana. Agin inarakop da. Sila histi kabsat ni Manong Javier, manang. Ay, isupay at agbaybayad iti cheat da. Anya, no kasta? Lalaki kan arak ti papapanan ti sweldo na? Nalabit akas ta, manang. Naalaak pa'y iti video. Ala, i-forward mo kanyak ta ipakita kini Javier. O sige manang, mabiit laeng. Kaya't ka kumakasarita itinasaya at Javier. May papan ka ni Steve? Juan, nakita ni Crystal iti may sa adiskwan. Iso ti aggas-gastos iti mainom. Ken addapay may sa anatakwatak. Anya dayta? Sila ti kabsat mo. Amangan no lalaki ti pangipanan na iti kwartana. Iso asaan man la makatulong dito balay. Anya? Saan ka mamati? Kaya't mo makita ti video? Kwa, jak amo sila ti kabsat ko bakit? Ti amo, kat agur-urnong iti para iti masakbayan na. Iso asaan makatulong ka data? Panagkunak, panawanan akasaritam ti kabsat mo. Ibiro kam iti kwartong abangan na. Tapno ammo na mat asangwan ti obligasyon na. Naglaingan no papakpakan ka data. Ngam no agsweldo, maibos iti happy-happy ti kwartana. Jak la mamati nga daurnong ti kabsat mo. Sige, kasaritak ti kabsat ko. No kasta, masikog kan bakit? Wan, awan nga minan ti kabsat mo apakay stress. Pasensya ka na bakit? Jak amo akas jeter aramidan ti kabsat ko. Itatagabangan, amo na matan asalimot-matan tinagbanugan na. Saan namit nga tan awaldasan ti kwarta na iti awan kas-iskan na abanag. Kinasarita kon, ngawanan nam naman na atulong manipot kanyak. Iso, siguro,
Agpampanunot itan. Rumbang laang, saanan nga ubing abas si tikabsat mo, Javier. Kabailan nanti tumakder iti bukod na asaka. Ita, naragsakan ti panagden nami nga agasawa, Mr. Lonely. Kat tikabsat na, agbain nga umay dito'y balay. Gapo taam muna, anasakit tinakam ko kankwana. To'y pagayam mo, dolor. Agyaman ak pagayam dolor, iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at met, tanakasaom iti nasaya ti asawam. Ngamin, agabuso laang tikabsat na, no kasta, asaan yung nga ikan, iti pagnakman na. Ala, ket sapay la kuma, tagnanayonen ti kinaragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ikay nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinged iti tinagan a dolor, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.